First, aphrangsi abang ne dak Socheng Dhenta havar amei aphan lapen dak angkang amei atum aphan ning aklong pen neli Nijang Karbi Longri ameiphu ahin pen kardom, mate suri suri kardom pajir. Je pan keklem pon thek apot, kedam pon thek apot. Lasi aphrangsi abang la hemtun pu a-meaning abang netum chini nang. Itum hemtun pu a-meaning abang pi exactly pilo. Netum Karbi Karbak atum karkli kaphiju aron barim puta chipu, honghari puta chipu, netum Barithe aso puta pu, sining recho aso puta chipu. Netum laso dhorom ke pirthe keplang, sining keplang pensi plang rappet pu dhorom. Pulote pini netum je bang bang along kedamlo pulote dak mane Sipur arong pulote dhorom aharchi dokok, church ahem do. Nane jongsi Gurja arong pulote nane koson mosjid do, nane mondir do, ba mane Ohomia arong pulote namghor do. Netum pan ke ban di adhorom isi itum pini an asonse bomlo. Pulote laso aharchi kechibi nang ke itum hemtun lo. Athe non ove kimi atum aphan itum kachethan nang dopik dak. Athe itum karkli kaphiju pen chenglok, di netum dak customary law pen chenglok, lapen a-culture pen chenglok, laso preservation aphan pulote netum kachingki kachethan nang ahongjai nangvek. Athe itum sekarkli hul chingki ke netum chok-o-e. Penang an alam ke non ke netum thekdam long an. Lasi itum hemtun kekim abang ke lalo je kechengsi abang ke netum havar amei. Havar amei pen angkang amei lo. Angkang amei lo pulote anparke arong amei lo. Un pulote netum a-success lapu-an lo je arong. Te netum chorki chokphiju arong an. Jongsi netum la chojun choku pedar lo, itum ningkan isi pen rong kerong-op achorkli adim do. Laso rong kerong-op along jongsi arong tin ta hemtun chikim damlo pulote, that's netum identity, itum success pu abang ke lalo je. Lalo pulote itum dhorom kulom. Dei, nanglitum chini tahai, itum 1871-72 pen itum as a whole tribal aphan population census ahut tribal kulom do. Dei, lasonsi aningkan ke pen bhoi bhoi vangbom pensi pini an 1961-62 a-census pen itum aphan others nangbikok. Seta 51, 52 ta dolang. Pre-independent and post-independent ta dolang. Seta 1961-62 census itum aphan others pu amat netum knowingly or unknowingly pu amat itum aphan Hindu nangpondam. Amat itum chipu ke honghari puta chipu, netum pura aron barim puta chipu, netum sining recho aso puta chipu. Amat itum karkli kaphiju aso puta chipu. Amat netum abang laso dhorom along kachetok ke dihim abang. Lasi laso dhorom jongsi pangrengji pulote itum isi hini infrastructure abang ke itum chepadevelop pon nangkok. Jate hong asor le vang pusita je latum Karbi atum karkli kaphiju akhei atum pinak la hemtun helo latum. Dak helo chingki chethanji, pini jongsi dak arong aphan mane atum le vang pusita, Kanchanjuri apirthe le vang pusita, dak Ruthe Sarpo aphan arpining pusita, daksi nanghumri bo bang akhei atum. Dak nanghangpo daksi latum banta bohot chipupo. Ba bang akhei le vang pusita netum ateng pensi banta bohot pachipi nangpo. Non athe netum mondir along dam pusita netum ke pilo. Mondir along dam pulote netum narikol, batasa, pini ne chiponpo. Lason asi church nangli neli le dun pusita hadak la pusita itum ke candle si pensi ardom. Pulote netum along vanglo, itum along nangchardomlo pulote jat akhei no jat dhorom nangcharkli pulote itum dak ke banta bohot pensi vang nang. Lasi laso ahormu abang kepathe ponji aphansi netum Karbi Kurkho Amei pen ke klem ponbom. Lasi ining theo, itum Karbi atum along ke non anta asakhit do-et, itum mane athan thili asakhit do thai, east no, west no, konat ma Karbi kedo-an atum ke athan thili dore, alang roi langjeng dore. Lasi itum halaso ahormu chingthum pensi itum laso ahormu ako ka-preserve thu pen nangpo, lapen itum laso upgrade pensi world stage along vanai aphan nangke itum bor-i ponbom. Lasi nangli arjulong tahai je pirthe along asong dolo itum Karbi Anglong along, political organization dolo, non political organization dolo, ta dhorom organization itum along dolo, ba dhorom organization kalidet atum dolo. Ta nelitum Karbi Kurkho Amei ahin pen lason abang neli ningje kangtung kang kelalo je netum Karbi Kurkho, Karbi Kurkho pen je Arnam aso pu kachipulong, je netum than thili atum tangrak lang, itum Arnam tangrak lang pu anke netum Sing Bamon, mane Nepal alongsi netum anke longle longdam pensi hadak hemtun kekim longji pu aphan alongle nangkepek abangke, lake nelitum Karbi Kurkho pen ta biggest achievement. Lasi foreign soil along, lasi hadak jongsi netum jongsi hemtun kim pen jongsi hadak ta netum se arki dambom pulote, netum dhorom kirik longlo ke, netum adhorom ke hailo mati. Je Karbi kaphiju atum pan kangta. Jo lalo, lasi la These are all, mane neli kachiningri abang, tin Karbi phurpho, Karbak phurpho, do-an Karbi atum aphan si neli kachiningri abang. Je nangli nahok dhorom le dunnon. Nahok le pulo, nangli jongsi Karbi pu jongsi chipu pulote, nangli roots, mane nangli tirim si chinitha. Nangli keplang iphi si chinitha. Lapen mane a-custom si chinitha, a-culture si chinitha, anke belief system si chinitha. Lapu-an cholo neli nangchiningri dun ke anuttin Karbi do-an atum aphan.